Pathien lunginsietna vawisun hun chen hin ei la dong a, lawm um khawp el a. Ei khawvel harsatna hlakin zuol tieng pan pei sien la khawm, rongbawlna tieng panga chu iengkhawm harsatna taluo um lovin ei la hei sunzawm pei thei hi ropui le lawm um ka ti ngawt el. Hmun dang danga kohranhai, hi rongbawlna mi lo thlirtuhai popo a hmasa takin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Le Pathien thu vawizana ei ngaituo tlang dinga ka lungrila inlang Sam number 46-na chang 10-na thu kha zuk ti mei ti. Sam 46 chang 10. To unla, Pathien ka nih ti hi hre ro, hnam tin lai chawimawiin um ka ta, hnuoia hin chawimawiin um ka tih. To unla, Pathien ka nih ti hi hre ro. A thutak Lalpan ei chana mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula ṭhangpuina la zuk hni ngei ti, ṭawngṭai ei ti. Lalpa kan Pathien, vawizan hun ṭha, hun lawmum i mi la pek nawk a. Online service sunzawm nawk pei thei dinga Lalpa, i mi la ṭhangpui leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. I chanchin ṭha thutak rongbawl sin vawizan hin kei suktling lo takin hun ka hmang mek a. Kawng iengkima mi ṭhangpui la, hrilna kawng a ni sien la, ṭul le ṭha i ti ang peia nangin mi hrilpui dingin ka ngen che a. Hmun dang danga kohran member-hai, hi thu lo ngaithlatuhai popoin i chanchin ṭha kan ngaithlak a inthoka malsawmna kan dong ngei theina dingin kan reng elin Thlarauvin mi pawl dingin Lalpa Isu hmingin ka ngen che a nih. Amen. Le vawizana Pathien thu ei inpawl tlangna ding, ei thupui dinga ka lungrila inlang chu to ṭawk ṭawk rawh ti hi ka lungrila inlang a. Le to ṭawk ṭawk rawh hang ti lei el hin ṭawng ṭhak lo ding ti a ni naw a. A hun taka ṭawng thiem, insum thiem tihai hi ei inkawktir tak ding a ni nih ti ei hang hril ni raw se. Ei ti angin ṭawng rawn bau tam ti hi a tlangpuiin a ṭha tieng nekin a ṭha naw tieng pang hi a ni nuom zat zat a, a ra. Chu lai zinga chun ka ngaituo vet hlak a, nupa inṭhe tihai dam hi in lo ngaituo ve hlak diem chu a tlawm lem an um pha pha tan le an inrem an inṭhe dal el. Harsatna an hang tuok a, a thiem ve ve an inṭhe ti hi a ni hlak a, a san chu an thiem ve ve lei hin chuong ang chun thubuoi an hau a, thiem ve ve ta chawk chu an inṭhe nuom a nih. Chu ni lei chun ram thila khawm ni sien la, society level-a khawm ni sien, annawleh kohran rama khawm ni sien la, khawtlang thila khawm ni sien la, ei ṭawng rawn taluo pha phat hin mihai lawm naw ding thil hi ei lo hril rawn nuom khawp el a nih ti hi a min ngaituotir a. Hi thu kan singsat laia ka lungrila hung inlang chu Samson chanchin a hung inlang a. Samson khawm hi a pieng hlim Pathienin a sam tan lo dinga ti a nih. Pathien thu ang taka an um sung chu a tha hi a hrat em em el a. Sakeibakneihai chen khawm, silai khawm hmang lovin a kutin a that el a nih. Ana chu an sum zo naw a, Delilah kuoma a hratna thuruk, Lalpan puong lo ding ei ti tak kha ama sie le ṭha hrietnain a puong dawk zuk a, a sietpui der el a nih. Unauhai, vawizan hin ei hriet dinga poimaw tak chu ṭawng tlawm hi hratna a nih. Bau tam lo hi tlungtlungna hmuingilna khawm a ni sa ve a nih ti hi ka zuk hril nuom a. Chu ruol ruol chun ṭawng rawn hi khing tieng panga malsawmna a ni ve thei dan um chu mihaiin thil ṭha hril a, annawleh ei hril dawk chun ei dam ding a nih tina tieng panga hotuhaiin za lut leia thil hril ding ang khawm hril suok thei lo. Annawleh mani neka roreltu insang lem va pawngin za lut leia thil ei hril dinga ṭha rong rong ding khawm hril dawk ngam loa, uṭawk tuor vawna ei vawn tawpa, mani chauin ei tuor tlawk tlawk a, khanga ei ip tlat a ni chun a ṭha chuong naw nih. A hun taka ei puong ngam a ni chun huoisen takin. Hi hin kohran ram khawm a sukṭha nuom a, ram khawm a sukṭha nuom a, hnam thil khawm ni sien la, ṭhatna an tlun ve thei dan a um a nih. Hi hi thu ka hril laia ka lungrila pakhat a hung inlang nawk chu, Hezekia zawlnei Isaiin, i thi ding a ni tah, i sunghai khawsak dan ding rel fel pek rawh, a va ti chawt dam hi a huoisen ka ti khawp el. Lal nawk nghal, ama zawlnei ve el, ram khat roreltu va kan a, Pathienin thu a pek ang tak, iengkhawm modify khawm um chuong lo, a ni ang anga a va hril ngam chawtna hi, hi hi a ropui ka ti khawp el a, ka ngaituo hlak a nih. Chu ni lei chun zawlnei Isai hin Lalpa em em a, ama hi chu lal a ni a, hieng em em hin chu va bidal ka tih, i thi ding an ta va ti tawpa thu hmatawnga va hril chu hawphur a um ngei khawm a ti chuong naw reng reng. A va hril a, i thi ding a ni tah, i sunghai khawsak dan ding rel fel pek rawh va ti tawpa. A na chu en ro. Hezekia ta dingin Pathien bel ṭuon rangna a hmang pha, malsawmna dong der el a nih. Chuleiin chun vawizan hin a hun taka huoisen taka ṭawng ngam ei kohran ei poimaw a nih. Ei ram khawmin ei poimaw a nih. Nuhmei mani neka roreltuhai an ṭha filawr vawng ding anga ei ngai bik a, an ti ti ei amen thlup a, ṭawngna chang ei hriet naw a, ṭawng khawm ei ngam naw a ni chun a remchang naw ding a nih. Hi laia ka la hang hril sa nuom chu, mani chansietna tieng pang veng lut lut leia zuk ṭawng ngam el ta lo, zuk to ṭawk ṭawk, hi hi thil hi a ṭha naw tieng um ve thei danin a um tlat a nih. Chu ni lei chun kohranhai a chin taka an thawka lien tak chenin Lalpa ngirhmun insang Krista zarin ei chang seng a nih ti hi hre a, hril rin lo ding thu ṭha an irsuok ding a nih ti ei hriet a ni vei vei chun, hotuhai khawm hotu ti ta lei tiu, Lalpan a pek ang ang cheva i hril dawk kha malsawmna ni lem a nih ti hi ka thu Lalpan a min paitir a. Kei khawm hi hi thil hi nasa takin tulai chu kan voi ve ni leiin Lalpa mi pek nia ka hriet, to ṭawk ṭawk ngam, a hun taka ṭawng suok ngam hi huoisenna, ram le hnam ta dinga malsawm dongna a nih ti hi thuhma sei takin ka la zuk hril hmasa a nih. Le ei thupui ang lut ei tih. Sam ziek hi in lo tiem seng ka ring a, 46-na hi. Pathien ropuizie, Pathien thilthawtheizie, Pathien chunghnungzie an lang a. Chu lai zinga chun khawvel riva dang dangin a hung tuom a. Pathien thu ei hmu angin, Pathien ei inhumhimna le ei hratna, lungin zing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih. Mak danglam takin leilung, tlanghai, tuisuoriet suong deia insawn sien khawm ṭi lo dinga infuihai. A tui infawnhai chu so bur burin inri hum hum sien la khawm ṭi lo ding ei ni tawp el a nih. Unauhai, tulai boruok hi in hriet ka ring ve a. Ei harsat lut leia biekin khawm khar tak, hripui inleng vel leiin mi tam takin thina an tuok tak. Tulai khawm hin ei dam theina dingin, hripui laka inthawka ei tuor nep met theina dingin Covid vaccine an tih. Annawleh tulai lem chun chu third wave hi ei tung suk vawng an ta. Covid-in a hung phur suok reng, hri dang ṭibaium tak tak el. Mi thiemhai lem chun an hril dawk rawn khawp el. Chu ni lei chun ei khawvel hi aw, ri ṭha lo, eini ta dinga sietna ding thil, ei hmasawn mek, ei mikhuol ding hi tam tak el, a ri hi a nasa bek bek a nih. Chuong lai chun Lalpa Pathienin iengtin am a na, ama a inthawka mi thienghlim Krista zara a nauhai hi a mi thlamuonna chu, to ṭuk ṭuk unla, Pathien ka ni ti hre ro a ti tawp el a nih. Riva dang dang, harsatna dang dang, beidongna dang dang el ei tuok mek ding. Chuong lai chun i en naw ding, khawvel tieng pang i en pha pha ta le chau zuol i tih, beidong zuol i tih. Chu ni lei chun khawlai laia um khawm ni inla, ei thil tuok hi an ang vong, a inruol vong. Unauhai, hi hi thil a hin insukbeidong nuom naw ngei ei tiu. Amiruokchu Lalpa Pathien ei damna, ei hratna, ei inhumhimna ropui tak el ei Pathien hin, to unla, Pathien ka ni ti hi hre ro a ti tawp el. Ṭi ding a um nawh. Amiruokchu ṭi ding a um nawh, Pathien ka nei an nawm tia zalen insa a, ei nuom dan dana va thaw veng ding tina chu a ni nawh. Sawrkarin ei dam dan ding le ei him dan dinga SOP dan a mi siem pek hai chu ṭha taka ei zawm zing, ei zui zing chu a ṭul a nih. Hieng sa sa a ei chi-ai nawna dingin Lalpa rawl a rawngbawltuhai hmangin a hung suok zing a nih. Chu ni lei chun vawisun hin khawvel tukver ei dak a, sietna tieng pang ei hriet a, chanchinbu dang danghaia harsatna namen lo boruok dangin a mi hung tlak buk a, chanchin ṭium tak tak hre inla, chuong lai khawm chun buoi lova, ram tin ram tang hril lova, unau dit tak elhai, to ṭuk ṭuk lema Lalpa bel mawl mawl dinghai lem ei ni ti hi vawizan hin ei hriet ka nuom a nih. Chu lai zinga chun ka hril sa nuom chu, to ṭuk ṭuk hringnun hin ral hnena a ni ti hi a pahnina ka hril nuom chu. Joshua bung 6 kha en inla. Joshua le Israel mipuihaiin Jeriko kul an hel chim ding khan, Lalpain Joshua kuoma thu a pek a, thiempuhai, ṭhuoituhai, tawtawrawt chawi an ta, Pathien bawm hma feng an ta, tawtawrawt mut an ta. Amiruokchu Israel mipuihai ruok chu tukhawm ṭawng lo dingin nitin kul vel in ta. Chuong khan chun a velin nitin vel in ta, a ni sarina chun a hun ta e tia Lalpa ropuizie tarlanga Pathienin hmelma a mi pek an ta e tia khek dingin a ti kha, a ni tlung hma khat chu tukhawm an ṭawng naw hrim hrim el. Unau dit tak elhai, vawisun hin ei Kristien nuna dingin hi a vawng ṭha lawm lawm de. Ral ngam theina ding chun ṭawng rawn hi a lo poimaw kher naw nih. Revival ei changa ei dong a, ei hlim ei lawm, kohran khawm a hlim, a tutu khawm ei phur lai. Revival zaw la hin Setan hi a che nuom khawp el. Mak tak takin invoi rawl ri ni bawk si. Ana chu, mi na khel zawnga ṭawng, ei hung hlim deu deu a, kohran ṭhuoituhai harsatna le an hrat nawna hung tarlanga, hung sak suok a, hung hril suok pawl hi ei ram kohran revival chang dan niin ka hriet a. Hi hi chu Pathien Thlarau Thienghlimin an ṭawngtir hi kei ka ring vawng kher. Ei lam an le dit tawk el, to ṭawk ṭawk el awm tak, a lam nawhai soisel a, dit khawp naw ni awm tak, dem chu ni mang si lo, invoi rawl ri, mi sukna thei ding tama tam hi ei sak suok hlak a nih. Hi khawm hi inngaituo chet chet ṭulin ka hriet a. Pathiena inthoka ei dong a ni chi ding. Abraham khawm kha entu, thuhriltu pakhat lem chun Pathienin voi 10 a biek a. Abraham kalchawi kha a fe suol ṭhak. Eini chu Pathienin a mi biek rawn taluo hi ei fe suol lem am a ni aw ti dingin a um a nih tia ka awi zawng tak a nih. An lang ei ta, Pathienin a mi biek ei ta, ni khata hin voi li voi nga ngai Pathien rawl ei hriet am an ta ti dingin a um. Pa pakhat lem chun pasal nekin nuhmei hi Pathienin a biek rawn lem a ti hi la nih. Unauhai, vawisun inngaituo chet chet ṭulin ka hriet a nih. Hi hi lai thu hi. Nun puitling indik tak, Krista mi le sa indik tak, thutak chelfunga hmanga mi puitlinghai chu an to ṭawk ṭawk hlak a nih. An ṭawng tlawm hlak a nih. Lalpa hrana ringsantuhai chun ṭawng zut zut ngai nawh. Thlarauin ei ṭhuoi mihai chun ṭawng zut zut ngai nawh. Discipline takin Lalpan hril ding a ti char bak an hril suok ngai naw reng reng. Chu ni lei chun vawizan hin to ṭawk ṭawk hringnun hi ram lien tak lakna le kul ropui tak lakna le hnena a nih. Chu ni lei chun an thuawina kha, unauhai, tulaia atom bomb, nuclear ralthuomin a bomb dar ṭhak nawh. Lalpan a ti huna an khek suokna tak el kha, Chanchin Ṭha thilthawtheina hrat tak el, hmangruo ropui tak el, Jeriko kul bomb dar theina ding khawpa gospel dynamic power a tling a nih. Chu ni lei chun khawvel ralthuom hmang kher a ngai nawh. Pathienin ṭawng naw ro a ti sung an ṭawng naw a. Ṭawng ta ro le a ti su, a ti huna khan an ṭawng leiin hun an hmang indik a. Lalpa thu an vawng indikna khan vanin thil ropui tak a hung thaw a nih. Chu ni lei chun ei ram kohran malsawmna ei dawng thei naw ei ti dam hi, ei thu a lien taluo a, ei dit dan angin kal ei chawi nasa taluo lei hin, unauhai, ei hrat thei nawh. Malsawmna ei dawng ding ang ei dawng thei naw a nih. Hril ding tam tak a um, hang fe ngei ti, a pathumna le a tawpna a dingin, Isu to ṭawk ṭawkna hi vana chanvo ei dawng vena a nih. Thilthawhai bung 8 chang 32 khan ei hmu a. Beramte a hmul vawtu hmaa to zing angin ama khawmin a bau a kan aw ti. Unaunu Lalruotmawiin a thiem thu hril ve lo Lal Isu ka lal a ni si a lo tina ma. Lalpa Isu Krista kha a nuom phawt chun thiempu lal tak hmabula khan a thiem thu hril sien la chu, mi sandam naw reng reng a ti ei nei tla vawng ding. Ento Gethsemane huona a thilthawtheina a zuk suklang a. Va man tumtuhaiin tu am a na in zawng tia a lo indon khan Nazareth Isu kan zawng. Kei hi ka nih. An tlu dul el a nih. Chuong khawp chun a thilthawtheina kha a nuom chun a hmang thei a nih. Peter-in malkana kawr a sat thlak pek a. A neka ṭha lem hman hman zuk ti hi lei ti. Iengkhawm sawiselna ding um lovin a ngai charin a na kawr an buk nawk el. A thilthawtheina suklang. Khang khawm khan van Pathien iengkim thaw thei chun a ropuizie suklang pei sien la. Aw, thil a thaw thei ni ti hi puong lang pei sien la amain. Iengtin khawm eini dam naw ngei ti. Ento Philippi zieka bung 2 chang 5 le chang 6-a khan, hi lungril Krista Isu khawma um kha nangnia um raw se. Pathien nina nei ni zing sien khawm Pathien tluka um zing a tum lui nawh. Mihriem angin a hung insiem, suok angin an siem, an ngaitlawm, thi khawp raka thu zawm lo um ta lem a ti tawp el. Unau dit tak el a, Isu Krista inngaitlawmna hi a famkim a nih. Eini ruok chu inngaitlawm ni bawk si, nuom nuom ei hril zut zut. Nu pakhatin pa pakhat a hang comment chu, ama ku hi aw, inngaitlawm ara um a nih ti. Inngaitlawm ti bawk ar a hang belsa chun a chapo hle tina. Chu ni lei chun vawizan hin, unauhai, Lal Isu inngaitlawmna hin, beramte hmul vawtu hmaa a bau a kan nawna kuo hi, nang le keiin vana chanvo ei chang phana a nih. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun Lalpa Pathienin Israel mipuihai kuoma, hnuoi riva dang dang, ṭibaium dang dangin mi hung tlung chil sien la khawm, a fawn nasa leiin hnuoi hi inhning dur dur sien la khawm, ṭi naw ro, to ṭuk ṭuk ro, keiin ka thaw thei a nih. In Pathien ka nih ti hi hre ro, chu chu huna chun hnam tin lai chawimawiin um ka ta, hnuoia chawimawiin ka um ding a nih. Ei Pathien hi a ṭhat em em vei le, ei Pathien thu a ropui em em vei le, hieng hun taka sawr ṭhangkaitu hi eini hi Lalpan a mi dit em em vei le, ieng dinga ei nuom nuom ei hril a, ei dit dit ei phu suok am ni ti aw. Chu ni lei chun kohran puitling, Krista mi puitling indik tak ei ni a ni chun, a huna ṭawng ei ta, a huna to ei ta. Chuong ang chun hringnun hi ei hmang indik ding a nih. Chuong ang taka eini khawma ei thaw theina dingin a thutak Lalpan ei chana mal mi sawm pek raw se. Amen.